Ya ele kau mori mawinga le. Soifua ngalue o ka malolo mang malo. Afe iwa se lau iwa sfu mafiku. Sa mako ufale le kalesia lea. E mako ke wa. O sungar ka malea male marulako ainga. Ya male usolo ki ngā malanga whangau. Sa amakare kalesia mawhabai. O ingasa amaka maila kaukua. O kaukua mai ala ile kaufafo, kaufale, folanga uma o mea, ia awako ngoringei e kalesia, whakaulelea. Inga walu ngaluenga o kupu maola, whia lava e whakuai lea e kalesia, o ke muri lava i sungar ko inga lea, o ngai whai lava kofi o le whakaulelea. Alo o whio ingei ngisi o kama, sa avea ma whailau kusi mo mua o le kalesia, le lala mai sunga le awa o ia kaibau, ia whapefo i le sunga le awa o ia ngai pangapa. O le sunga le awa o le sunga i whailau kusi muli o le kalesia ngei sooroma. O ka male lala mai le uetia, le whiunga ia ngai mori. Ia o whailau kusi uma ngei sa ngā lulue uma i kai ka inga ko inga lea. Ia e peolanga whailau kusi lea. Whailau kusi muli lea e le kuua le mafukanga. O langa whailau kusi piko sili fo ilenga umi o ngala mafuka. O langa whailau kusi fo ilenga piko sili ngā lofa iko inga le kuak. Le o mai kaimi ngei. O lo whaia lava ngā guenga. Ia inga wo inga ua. Waia fo iwa whaakawhanga se ngase sunga ko inga mai wharkua. Sa kele lava ngā mususu mai mako i kalesia. Le aso uwhinga ngalu. Ua kaunga whaise kako whongo ai. Whaamalolo ia. O la ukali mako e kalesia. Lea ie le whaia kako wha inga lea. Kako ke whaakali pea. Lea se kaimi o lea se aso e. Sa ungoa ilo mako kama. Ia o le ngā lava o lea. Ia inga wadu alo ua maadidi e ala ua. O lea kala le mako whiangainga. O le ala lea ngā lainga. Kala le mako whiangainga. Masio mako kama. Masio mako kinga. O ngā ukele inga kaule uma mako saunginga. Ia o le lava o le maalosi kingo. Ia o le ala ngā ua lai o ngā kala le mako whiangainga ma le mako kama. A o ngei kama. O le kele o e kalesia ova ma le sifuru mongkupu. Sa whaakua ngei kama. Sa mako iai. Io o mai kaimi ngei. Ia le lava la ua kau ave sunga i le whawhengainga ia se lau masio mako e kalesia. Ia ma le kalesia i maunga o weri kongi. Ia le ngā ruenga sa whaakua ngei. Tamao ngā ruenga. Ia e le ngalo ia ko inga lea langa ngā. Ngau saulo i le kalesia. Ngau whakaulele. Ai te ua ave ia ui euskadia i malanga le kalesia. Ai ko au sau mai Samoa. Ngama ko aku le Samoa umar wha moe moe le kalesia le a koe kariu mai. E o mai umar le kalesia e kao fia ia ui o le. Mlai vale le euskadia whai mai. E lua meo ki whiwhiri ai. Ore koe ave o i Samoa. Ia male kongi o le lima afe euskadia. Ia o le kamalea o whai a sole. Le ise mea ngau sau e kou malangari o le a. La koe ave ia u Samoa a lea ngau mai ngi Yesu e se rumanga i o kame. Ia sa koe malanga mea koe inga ma koe kau mawhai aku loka passport. Ia ua ka o le langi ngā ua koe oako le au koe fo i mai ngi i New Zealand. Ia le ua ka fo i mai e le whai ngofie. Kusalava le soifuanga ngi i Samoa mai ngi. Ia ai o le mako wale umise mo le mau wale kalesia sa ka penga ia. Ia o ngā le ua wa ai kako kaimi. Ia ai tama. Ia malanga ia mangia lau whai ngā maranga. Ai ai finga ngalo mali e. O ngisi whaawai o kako e kalesia le lau kamwhai e kalakala. Le a ole ka inga o le whaakamali i. O le amam sāmar ka inga o sua. Ia ialo ma whangau pi o le a ngalo ak. Paua i o ngai vaenga. Ia e ui lea. Ia e le ai. O le a o kausi i arau whaawai. Nga whaakaoko a walwhi au mar ngā ruenga. Ia o se mori maupupu lea le whaila kusi mangu ia le mafukanga.